Mzwakuthi, mzomnyama, maSouth Africa amahle, ndlu emnyama kuyonakala, kuyonakala, kusonakala nje kungenxa yethu. Kungenxa yethu silutsha olunjani thina elinje? Madoda, ndicela into enye, ndiyagqitha andihlelanga. Cela siyeke uzithakatha thina ngokwethu, siyazithakatha thina ngokwethu. Sizithakatha kanjani ngokwethu? Sifuna izinto ezingaphezu kwamandla wethu. Loo nto isenza uba singaphumeleli. Sifuna iinto esizibona zisenziwa ngabanye esingafikelelekiyo kuzo. Loo nto iyasilimaza, isenza sidodobale sibuye umva kungabonakali uba siyaphi. Rayithi, masizifune kodwa thina masizibhajethele ngoba asinawo amandla wazo njengaba sibabona bezenza. Kurayithi ubona into entle komnye umntu and uzixelele into yokuba uzawuyenza, kodwa sufuna uyenza ngaloo mzuzu ayenza ngayo yena. Sufuna ukuyenza ngaloo mzuzu ayenza ngawo yena khona ukuze into yakho iphumelele. Myeke ayenze, uthi chu ubhajethe, uthi chu ubeke imali yakho uze ujonge uba awuzukwazi na wena uyenza laa nto. Imali yakho ukhumbule eyakho imali ayilingani neyakhe. Yena upeya imali eninzi, wena upeya imali encinci. Awuzungayenzi ke mnganam, awuzungayenzi mhlobam uyifuna. Xa uyifuna soze ungayifumani. Hayi, ungafowuna ubuze bhuti andikuqhathi, ungafowuna ubuze andikuqhathi, soze ungayifumani uyifuna. Wena zixelele, yiba nomonde, uzixelele into yoba ndiyayifuna le nto but imali endiyipeyayo incane. Kodwa ndiqinisekile after 3 years, 5 years ndizabe imali yalaa nto ndinayo. Ekugqibeleni ndiyayifuna ndizawuyenza. Masizixelele loo nto leyo madoda, singafuni ukulwisana nobomi babanye abantu, silwe nobethu ubomi khona ukuze sikwazi uphumelela. Awuzukwazi uphumelela uzikrwitsha. Lo mntu le ndlu yakhe uyakhe ngemali enintsi ongenayo okanye ezi nkomo azithengileyo uzithenge ngemali ongenayo, le moto anayo uyithenge ngemali ongenayo, onganayo kodwa because of nawe uyasebenza. Sebenza ke bafo, sebenza ndoda yamadoda, sebenza ndoda yamadoda uzimisele, ubeke imali ufumane inkomo le uyifunayo nawe, ufumane imoto le uyifunayo nawe, ufumane umzi lo uwufunayo nawe. Sebenza, umise ingqondo, ungayi nentliziyo uba isithi phola because wena unikwe amandla oba uthi chu. La mandla unawo ngawokuthi chu, asinasipidi sonke, asikwazi ubaleka sonke. Myeke abaleke, unamandla obaleka, uwaphiwe ngawakhe and asoze uwathathe. Wena yithi chu ngala wakho amandla, kuzawubonakala uba wenzani bafo. Andikuqhathi, ungafowuna ubuze, ungafowuna ubuze bhuti andikuqhathi, kuzawubonakala uba wenzani uba uthe chu. And ndiyayithanda uba ubone emntwini, xa ubona emntwini uzokwazi ukwenza. Ithi chu bafo, ithi chu, bhajetha maan. Ngoba into esibulalayo kule nto yobona into eyenziwa ngomnye umntu ufuna uyenza, uyahamba uyothenga inqwaba yezitena ngaphaya e-Eastern Cape, uthenge izitena zonele izitena idonga ungenayo irufu because of ubani wakhile phaa ubona idonga lakhe. Kanti lo mntu wakhayo phaa senayo imathiriyeli yobethelela, senayo izamelo zoplasta indlu yakhe, senepeyinti, senento yonke. Wena wakha idonga uyalishiya uyabuya uzosebenza futhi xa ufika apha uyaphelelwa ngumsebenzi, nali idonga lihleli phaa. Ogqiba kuthiwa amagqurha wakulobani, umama kabani ndiyamazi uthakatha kakhulu. Igqurha lokuqala nguwe. Ube ligqurha lokuqala ngobona intanga yakho isenza laa nto waqonda uba uyayifuna wena wabe ungenamandla wayo. Sebenza mnganam, thenga izitena, thenga amazinki, thenga isamente, indlu yakho ibekwe. Ibethelelwe, isanyendwe. Suzingxamele izinto. Sometimes amagqirha azatyhola engenzanga nto thina. Amagqirha wokuqala esithi nguwe igqirha lokuqala, zithakathe wena ngoba into eyenziwa ngomnye umntu wayingxamela, wayifuna, waba amandla akho engavumi. Amandla akho ngawezitena qha. Laa mntu awumazi ubhajethe kangakanani khona ukuze kuphume laa zitena nala mazinki. Yena uyaxhoma, uyabethelela, uyathini, iyapasa indlu yakhe, yahlaliwa. Eyakho isisitena nje esingaxhonywayo because of uya ngentliziyo wena, awuyi ngokwengqondo yakho. Sebenzisa ingqondo ke bawo, sebenzisa ingqondo. Uthi usihle kwakhe e-Eastern Cape ibe yonke into yakho ikhona. Kukho izinki, kukho isitena, kukho isamente. Uhambe ubeke indlu yakho okanye kubekwe indlu yakho kokwenu. Sebenza ndoda, misa ingqondo, uzame uvusa umzi wakwenu ngengqondo yakho, hayi yabanye abantu. Bazokwakha abantu, baza kuncedisa abantu phaa naphaa ngemibono yabo, kodwa ingqondo isigqibo sesakho. Enkosi madoda, enkosi. Ndifuna nje loo ndawo siyibhalansise, singazithakathi. Siyazithakatha thina, sizithakatha ngokwethu sogqiba sisola amagqwirha. Senza izinto esingenamandla wazo because of senziwa ngoobani. Ayihambi kanjalo, ayihambi kanjalo mzomnyama. Sebenzela into yakho, sebenzela into yakho uthi chu, ungangxami. Ndingavuya madoda uba akanti ndimamelekile.